Ahora estamos en la carpa. Yo me preparo mi almohada, mi peluche, mi tablet, mi cosa y ahora me quiero quitar las zapatillas. Listo, me quedo descalza. Acá tengo un bolso vacío que es donde estaban los peluches. Y en el peluche traje por si se rompe algo un fósforo con silicón. Y ella me lo cuida muy bien. Yo pesqué un pez, pero lo tuvimos que devolver porque era muy chiquitito. Ahí tengo mi lucecita porque no alumbran nada. Este es el teléfono, que es el que alumbra ahora porque está con flash. Una cagada. Y ahora este papel higiénico. Tengo mi ropa, 2 colitas, bla, bla, pijama, bla, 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 bla. Y esta sola. No me tires de mi abuelo. Yo duermo acá. Así. Así. Y así. Y si quiero, a la noche, prendo la tablet. Porque tiene mucha batería. Ahora tiene... Ahora tiene... no sé si ve. Se ve, pero tiene 61. Ahí está, más o menos se ve. No se ve tanto. Vamos a ver. No tengo wifi. No, mentira. Wi-Fi. Estoy jugando al papier. Mira, así se juega. Y es sin internet. ¿Ves? Miren, así se juega. Acá hay una bola de fuego. Y acá hay una bola que se convierte en gigante. A ver, acá hay otra más. Sí, ya conseguí 1, 2. ¿Ves? Así se juega el papapier. Listo, ahora ya gané. Y gané. ¡Pa fiesta! Basta. Hola Cande, hola Eve, si me están viendo, díganme en los comentarios de abajo. El siguiente, pero como ya no quiero jugar más a les voy a enseñar mis otros juegos. Tengo estos que me encantan, que se tienen que bajar. Tengo este que Tom por el oro. Tengo un montón. Talquín, arcades de bolsillo, Zombie Tsunami, Mi Pet Shot, Minion Roots, Angry Shark, Adventuras Store, Blood Room Game, Circus 2, Trip Trap, Party Forest, Suatra, Let War, Kitty and the Box, My Mini Muxi Cute, Happy Bear, Gardenscapes, MSK, yo qué sé. Últimamente tenis, FIFA móvil, 8 ball pool, Haribo, mi Tom, tenis, Potowatts, mi Ángela, Tap Tap Dash, Sony 4 Ep, Rolly Ski, Springfield, Aizen Aventuras, Kindles, Aizen Villa, Mi My Little Pony,
Companion, Nobles, Remote Role, The Ball, Bottle Camp, Candy Crush Saga, Diamond Dash, Fire Ring Saga, Papa Bear, ese es el que ya vimos, Saga, Pets, Rescom, Sam. Miren esto. Este es el mejor juego del mundo. Van a ver lo que feo que canto. Ay, no se puede porque no hay internet. Qué mal. Entonces vamos a jugar otro porque no se puede. Vamos a jugar el Metal King. Mi Hank. Está cargando. Oh, qué lindo. Mi bebé chiquitito está todo sucio. Vamos a darle de comer primero. Uy, no, que lo compré. Tenés que comer, nene. Come o te mato. No. Qué asco, nenito. No crezcas, por favor. Baño, baño, ñoño. Y lo limpio, ñoño. Ahora sí tenés que comer. Vamos a... Dormite. Dormite. Vamos de viaje. No, abuelo. Mi abuelo. Ajá. Este no lo tengo tampoco. A ver si es más. Vamos a ver los que tengo. Tengo la cigüeña, el flamenco, el leopardo, el león, el cacatúa, el erizo, el burro, el caballo negro, el alce, el rinoceronte blanco, aunque es más gris que blanco. Uy, tengo un montón. Acá. El oso y panda rojo. Y comenzamos el príncipe, ¿no? ¿Qué? Me dejaron monedas.
Es del grano. Sí, es del grano. Sí, porque por ahí está la empresa de mi abuela. Me acuerdo que fuimos hasta allá. Es cerca de Cabildo. Cabildo. Este se quedó. Cabildo. Triunvirato No, también. no le voy a sacar fotos, ya lo tengo. Sí, Cabildo, Triunvirato, Eh, toda esa zona. Vamos a darle de unas papas. Porque no tenían nada, se habían mojado y tenían manchitas de humedad. No me acuerdo si las papas se compraron. Yo al final no me compré. Ahora vamos a jugar otro. De todos los que dije ahora, díganme abajo en los comentarios cuál juguemos. Me dijeron que juguemos al Ice en Aventura. Ay, estoy recansada. Ay, no puedo. Otro bar. Dijeron que juguemos al Poto A. No, ¿qué pasa? Sí, que la instalé. Otro. Al Sonic 4 me dijeron. No, pará. No. No, yo por qué. Bueno, se detuvo. Díganme otro. Me dijeron al Urshak. Y ojalá que se pueda, si no me muero. Bueno. Toma un poco. Y nos morimos. Chao. Nos vemos mañana.